والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا ورسولنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحييكم أيها الإخوة والأخوات بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, towɗo, seniiɗo, laaɓuɗo, haanaaɗo wootinɗineede, yankinanee. En du'anike Nelaaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e ɓeynguure maɓɓe nden, e denndaangal sahaabaaɓe maɓɓe ɓen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan en ñentingol ɓe ñentinal moƴƴal. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, ka jokkitagol winndannde men nde Mimbaru Tawhid. No wallitaade en ko adii kon tawa ka technique to Monsieur Mouhammad Janso, kañum e Alpha Oumar Diallo ka Facebook, haa hewta technicien ɓe men ɓen ka intérieur, Monsieur Oumar Konde, Abdoulaye Sylla e Ceerno Maju Ba. En salminii ɓe fow, en toro Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yeɗu ɓe moƴƴere nden. Haray Allah subhanahu wa ta'ala o wi'i ka deftere makko teddunde, Suratul An'am, "Qul", wi'u, "Ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum." Wi'u ɓe, aree mi janngana on, aree mi ɓannginana on, aree mi fensitana on kon ko Joomi mon harminani on. Wonaa yo goɗɗo immo yo wi'a huunde kaari no harmi, goɗɗo kadi wi'a huunde kaari no dagii. Hara nokku alaa ka o tippi. Allah subhanahu wa ta'ala accitaali ngal damal, o accitanaali ɗum hay gooto. Harmingol ko faalaa, dagina ko faalaa. Nde wonnoo ko kanko Joomiraaɗo tabaaraka wa ta'ala woni harminoowo, ko kanko woni daginoowo. Ɗum alanaa hedditiiɗo. Mo wi'ii huunde kaari no harmi, ko yo taw himo tippi e dalil selluɗo, immorde ka deftere Allah e ka sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e konnguɗi karamokooɓe selluɗi ɗin. Haray kanko o yottinay woni, o harmina, o dagina, o yotti. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, wi'u aree mi jannga. Atlu, yani ko tilaawa, min attilaawa. Tala yatlu tilaawatan. Bi ma'na qara'a, yaqra'u qira'atan. Idan, kon ko Joomi mon harminani on. E harmuɗi ɗin fow non, o fuɗɗori shirk. Ko shirk on dey fuɗɗoraa e harmuɗi ɗin fow. "Alla tushriku bihi shay'a." Idan, wi'ɗen oo ɗoo aaya, Alla yamiri annabiijo on yo o yeeto ɓee yimɓe shirkooɓe. Si a wi'i yeeto, yo yeeto shirkooɓe ɓen, ɗum woni ko ɓe o wuurudunoo e mun ɓen, maa ko wuuruɓe ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, maa ko wuuruɓe fewndo ɗoo, maa e zamanuuji aroyooji. Ko kala siforɓe ɗon, ko ɓen woni ko yeetaa. Naam, ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa, hiɓe rewa ko hinaa Alla, maa hiɓe fewta ko hinaa Alla, saanga faaleeji maɓɓe, maa hiɓe harmina yoga e piiji ko Alla daginani ɓe, maa ɗum wara ɓiɓɓe mu'un, maa wakkiloo ittude wonkiiji. Ko yowondiri e shirk fii ɓattorgol sanamuuji. Ɓaa hiɗen yi'ude, hiɗen nande ka wi'etee woɓɓe nangii paykun, ɓe waɗii kun ɗun ɗoo, immaa ɓe hirsii mo, maa ɓe taƴii teral, maa ɓe woɓɓe nangii goɗɗo, ɓe hirsa mo, maa ɓe taƴa teral e makko. Tawa ɗun ko hombo yamiri ɓe ɗun? Ko shirkooɓe ɓen yamiri ɓe yo ɓe waɗu ɗun. Maa ɗun goɗɗo immoo wi'ee himo yehi ka berɗe, himo jasi qaburu, himo irti mayɗo. Fii ƴettugol teral e on mayɗo, maa ƴettugol kasange ko o waɗaa kon e makko, maa batte on, maa leydi ndin e on qaburu, tawa ko goɗɗo jeyaaɗo e mushrikiina en yamiri mo yo waɗu ɗun, maa ko kanko tigi mushrik on, sirkoowo on, yehi ɗaɓɓugol ɗun ɗon, o njofira yimɓe. Ko ɓuri mawnude e njofoyaagal ngal fow, ko tuma goɗɗo njofu maa haa o bonnindiri hakkunde maa e taguɗo ma on. O ukku maa e shirku. Naam, o yeeto maa waɗu huunde kaari, si a waɗii ɗun ɗon, haray an on, an e miskinoyaagal on waynondirii. Maa ɗun, e misal, yahu irtoyaa qaburu. Si a waɗii ɗun, haray an e miskinoyaagal on waynondirii. Maa ɗun, taƴu teral goɗɗo, adda, mi jillindirane e huunde kaari, an e laamu on seedataa, a laamoto haa maaya. Maa an e ngalu on seedataa, a alɗay haa maaya. E ko nannditata e ɗun sifa ɗin piiji, musiɓɓe julɓe. No woodi wonɓe suusude Alla waɗa ɗin piiji. Ɓe waɗa ɗin piiji. Ha? Ayna al Islam min haula? Ko honto l'Islam on woni e telen ma ɓee ɗoo? Est-ce que ɓee ɗoo ko julɓe? Hein? Alla fuɗɗori e ɗi o fuɗɗori ɗin fow e harmuɗi ɗin, o wi'i, "Alla tushriku bihi shay'a." Ko wonaa yo on shirkan mo hay huunde. Hein? Ɓe acca haa jemma, ɓe yaha ka berɗe ɗaɓɓugol ton piiji. E ko nantata e mun. Ko honɗun waɗi si ɓe suuɗaade? Ko ɓay ko ko boni. Ko ko boni ɲoli ɓof golle maɓɓe ɗen. Ko ɗun waɗi ɓe suuɗoto. Ɓe acca haa fow ɗaanoo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe. Idan, Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri ɓe ɓee ɗoo yo ɓe accu ɗun. Sabu non ko seytaane woni cuɗande ɓe ɗun. Seytaane woni ɓe cuɗande ɗun. Ko ɗun waɗi si o wi'i, "Dhalikum wassaakum bihi." He, ɗii jantaaɗi ɗoo dey, ko ɗun ɗoo woni ko Alla yamiri on. Ko ɗun ɗoo woni ko Allaahu on wasiyii on woto on waɗu. Na'am, wassaakum allaa tushriku bihi shay'a. O yamiri on woto on shirkan mo hay huunde, ko ɗun Alla wasiyii on. Ha? Wa hadha nahyun ani shirk umuman. Wassaakum an tuhsinu bil walidayn. O wasiike on, o yamiri on yo moƴƴu e yumma mon e ben mon. Wassaakum alla taqtulu awladakum min imlaq. O wasiike on, o yamiri on woto on waru ɓiɓɓe mon ɓen fii kulol baasal, kulol ɓitteende, kulol charge ville. Ha? Wi'ugol ɗuytay ɓeynguure mun nden. No woodi ɲaamooɓe ko bonnata jiidi. Ɓe inna ɓe accirii nii jiidagol. Si ɓiɓɓe ɓen ɗuuɗii, ɓe hunnantaa dépense ɗun fow, e koltu ɗun fow, e naɓugol ɗun fow ka lekkol yoɓana ɓe, e ɲawndoygol ɗun fow ka labutaani si nawnii, ɓe hunnantaa. Donc, wonaa yo ɓiɓɓe ɓen ɗuuɗu, ɓe taƴa jiidi maɓɓe ndin. Imma ɓe ɲaama comprimé, maa ɗun ɓe pikoo pikiirji, maa ɓe waɗa no ɓe warri woo fii taƴugol jiidi. Ɗun dagaaki. Allah subhanahu wa ta'ala o haɗi on e ɗun. Ɗun waawi dagaade woo si tawii ko nganto sari'ayankoowo. Nganto sari'ayankoowo ngon ko si tawii sonnaajo on cellal makko ngal gasidataa e jiidi few. Si o jiidike tun, kanko o yeeboto. Tawa si o jiidike, wonkii makko kin hisata. Annduɓe ɗun, jannguɓe fii mun, nunɗuɓe, feewuɓe, julɓe, ɓe tabintini pellet oo ɗoo sonnaajo, si o sowike tun, nde no yaha ɗon haa o jibinoya, wonkii makko kin yeeboto. Ko ɓura tanƴineede kon. Haray ɗon, on tuma no sella ka o tigi wi'ee, awa yo o kernu, Yo accir non jiidi ndin. Joomiraaɗo tabaaraka wa ta'aala, "Wassaakum allaa taqrabul fawaahisha maa zahara minhaa wa maa batan." O yamirii on, o wasiike on, kanko Allah subhaanahu wa ta'aala, ton ɓatto faahishaaku. Woto on ɓatto kala ko wi'etee faahish, fawaahish, yani pankareeji, boneeji ɗuuɗuɗi, ko ɗum woni hawtindira fof ko wi'aa fawaahish. Qad yakunu kinaaya ani zina. Yani kala ko wi'etee faahishaaku, ɗum non ko ɓuri lollude, si wi'aama faahishaaku, haqqil ko yaarta direct ko jinaa on. Kono denndaangal bakkatuuji ñidduɗi ɗin fow, ko Alla añi kon fow, ko yoti woɗɗito e mum. "Wa wassaakum allaa taqrabu maalal yatiim." O yamirii on, o wasiike on, woto on ɓatto dey jawle alyatiima ɗen. Ko bi maanaa laa ta'kuluuhaa. Naa yo on ñaamu ɗe, naa yo on funsu jawle alyatiima ɓen. Wi'aaka woto on, laa taqrabuuhaa. Masalan, jooni goɗɗo no waawi wi'ude jooni, "A, ene min, o siɗɗo am maayi, mo acci alyatiimaaɓe, mo acci jawdi. Mi alaa non meemude ndi, mi marantaa ɓe, mi kipantaa ɓe, puisque Alla wi'i ta mi ɓato." Oyee, naa non o tigi haani faamirde. Ko faandaa ɗoo wota ɓatto on, ko ƴettugol ndin jawdi ñaama, waɗa e haaju mum, funsa. Kono non sariya on no yamir maa ya kippan paykoy koy ɓay fewndo ɗon koy waawataa kippude jawdi. Ko toso koy taho. Hein? Musiɗɗo maa on accidii ma e koy paykoy, o accidii ma e ndin jawdi. An a jeya, ko kamɓe jeyi, kono kamɓe ɓe waawataa kippude. An ko yaa kipan ɓe hara ndi yeebaaki haa ɓe njanɗa jonnitaa ɓe. Wota on ɓatto on, wota faamu ɗum wondema an a memataa few. Idan, ñaamugol non jawdi alyatiima ko huunde hulɓiniinde dey. Ko huunde hulɓiniinde. Si goɗɗo woni musiɗɗo maa maayi, mo acci jawle, mo acci ɓiɓɓe, mo acci rewɓe, an a sikkii fii oo ɗoo mayɗo ɓay ko on yumma gooto ben gooto, maa an oo ɗoo ko on ben gooto, e ko nandi e mum. A faawunŋoto e ko o acci kon fow, ko ko yer ko yiɗuɗaa woo jonnaa ɓiɓɓe ɓen. Ɓiɓɓe ɓen ko ɓiɓɓe, an ko an e kotoo maa kafi. Naa ndin jawdi ɗon kafuɗon, ko enɗam. Jawdi ko o acci kon fus alanaama hen, si naa hara ɓe okkore. Naam, hay fus. Sa dankanto ɓe, dankanoɗaa ɓe. Si naa ɗum, ndaaree goɗɗo goo waawoo dankanaade ɓe haa ɓe ƴoƴa. Buy no waɗe ɗum, jatta galleeji, jatta jawle. Hein? Ɓiɓɓe musiɗɗo makko, ɗo e ɓe njanɗu tawa bappa maɓɓe ƴetti fow, maa baam maɓɓe mawɗo ƴetti fow. Tawa ɓe anndaa fii mum fes. Lamitorgol jooni ɓeynguure nden ko e juuɗe an woni. Charge on fow ko e juuɗe an woni, ko min woni fow. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, woti no haani wattande yila e ɗum. Wa wassaakum allaa taqtulu nafsa allati harrama Allahu qatlaha. Ha? Wota on war wonkii. Kon ko tawetee hannde woɓɓe kan no yaaɓiti ɗum, nden haɗoore ɗon, ɓe haajaaka e ɗum. Wargol wonkii no wa'ani ɓe wa fus. Faale maɓɓe on, si tawii wonii woodii e neɗɗo, ko on ɗon woni barrage hakkunde maɓɓe e faale maɓɓe on, ɓe wakkili ittude wonkii makko ki. Haa, si ɓe yi'ii faale maɓɓe on, goɗɗo non no ɗon, fannii on ɗon no ɗon, haray ɓe waawataa henndaade faale maɓɓe on, on ɗon ɓe wakkilii mo warde. Kon ko Alla haɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Wa wassaakum allaa taqrabu, wa amarakum, afwan, bi an tuuful kayla, wa qaala, wa awful kayla wal miizaana bil qist. Timminee etirɗe ɗen e peesirɗe ɗen. Alla yamiri en ɗum ɗoo kadi. Ko bi maanaa ronkugol timmingol ngol peesirɗe ɗen. Ka peesugol, woni ko teewu o tigi peesata, woni ko nebban, woni ko sukkar, woni ko lanɗan, kala ko peesetee, ronkugol timminangol peesanteeɗo on, ɗun ɗon ko ko haɗaa. Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗii ɗoo janti e harmuɗi ɗin. Ko wano non kadi si ko etugol. Kala ko etetee, woni ko foññe, woni ko maaro, woni ko tiga, woni ko kaaba, woni ko ngawri, muutiri, ko mbahe, e kala ko nanditata e ɗun, kala ko etetee kon, ko yo oo tigi etu o timmina tis. Hay si ko yeeyoowo tigahoy, tigahoy sa'aakoy, maa nendi tiga, ko wattee e pooti mun etee, goɗɗo wi'a miɗo faalaa ɗon 500 tiga, yeeyan ɗon 500 tiga, maa 1000 francs tiga, yer ƴakketeekoy, ko yaa etu haa heewa tew. Woɓɓe waɗa ƴoyre, ɓe waɗa hoore maɓɓe ƴoyre, ɓe sikka ko yimɓe ɓen ɓe woni waɗde ƴoyre, maa ɓe sikka ko Alla ɓe woni waɗde ƴoyre, ɓe tappa si ko pooti hun kun, ɓe tappira kun ley. Ley on tappa haa toowita dow, tawa ko seeɗa nii waɗetee hara heewi. Mo yi'i ka kene wi'a heewi, annda ley ton ko ko tappa. Ɗun ɗon ko hoore makko o janfi, naa yimɓe ɓen. Sabu non, kanko o waɗi ko Alla haɗi mo. Mo waɗi le ɗun, o tooñi hoore makko. Haray o tii tooñi hoore mum. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i en, "Wa awful kayla wal mizana bil qist." Timminee etirɗe ɗen e peesirɗe ɗen. Timminee etirɗe ɗen. Ta gooto ɗuytu etirde, ta gooto ɗuytu peesirgal. Ko sabu ɗun yimɓe Annabi Shu'aybu ɓen halkiranoo. Yi'aaka ka fillaa wonde ɓen ko yaraynooɓe beere, ko waɗaynooɓe jeeno, ko waraynooɓe wonkii, ko waɗaynooɓe sirku. Aa, yi'aaka few. Bone mo ɓe anndiraa on fow ko ɗuytugol etirɗe ɗen e peesirɗe ɗen. Ko ɗun wonnoo ɓe timmintaa few kamɓe. Alla immini annabaajo yo haɗu ɓe ɗun. Salinooɓe ɓen fow Alla halkuno ɓe. Ko ɗun ɓe halkiraa. Naam. Mofte fow halkaama fii ɓe timmintaa etirɗe, ɓe timmintaa peesirɗe. An tawa aɗa wakkili waɗde ɗun? Joomiraaɗo tabaaraka wa ta'aala wi'i, "Wa idha qultum fa'dilu, walaw kana dha qurba. Wa idha qultum fa'dilu." Si on wowlay, nunɗee. Si tawii on wowlay, nunɗee. Wowlee goonga, to ngol fenaande. Hay si non ko musiɗɗo mon ɓattondiraaɗo, hara haala kanko e hoore musiɗɗo mon ɓattondiraaɗo, neene gooto mon, maa ben gooto mon, maa musiɗɗo mon ɓattondiraaɗo, maa yumma mon, maa ben mon, e ko nandi e mun, goonga kan yo tigi wowlu goonga. Si a ñaaway woni, ñaawiraa nunɗal. Hara a ñaawiraali tooñe. Bani Aadama wonaa meere si Allah subhanahu wa ta'ala wi'i enen ko en saqalayni. Yimɓe e jinna ko saqalayni, ko yoora ko'e. Nde tawde no woodi bani Aadama wakkilotooɗo heɓɓitaade fenaande. Heɓɓitoo fenaande fawa e goɗɗo few. Tawa Alla non no itti e geɓal makko ngal, itti e ko jeyi kon e laamu. Ko kanko Alla woni ñaawoowo. Ɗun ko Alla subhanahu wa ta'ala, kanko woni ñaawoowo. Kanko woni ahkamul haakimiin. Si Alla suɓii non, o ƴetti e geɓal makko, o waɗii ma an, tawi ɗun no jeyanoo e ko o windi, o waɗii ma an kadi ko a ñaawoowo hakkunde yimɓe ɓen. Yaa anndu ɗun ko Alla ƴetti ɗun e geɓal makko, okku ma seeɗa nii, gokkun nii. En mbahaaniino ka nunɗaa. Tawa an wakkiloto heɓɓitagol penaale ɗe alaa nokku ka fuɗi. Ko hay goonga ko ɓe wi'ata kon, hay bukkol alaa, sakko hara heɓa e o tigi daasay kenen, si a ton ini daasugol. Tawa daasotaako, hay bukkol alaa. Fawa ɗun e yimɓe ɓen. A anndi on ɗon o waɗi ko Alla haɗi mo, puisque Alla subhanahu wa ta'ala wi'i, "Wa iza qultum fa'dilu." Si on wowlay, nunɗee. Wowlee ko wowloton kon e hoore nunɗal. Si on ñaaway, ñaawiree nunɗal. الله سبحانه وتعالى أمر بالعدل في القول على القريب والبعيد، بعد الأمر بالعدل في الفعل. O yamiri en yen nunɗu, woni ko woɗɗitiiɗo en ka enɗan, woni ko ɓattiiɗo en ka enɗan, si ɗen yewtude ko yen nunɗu. Joomiraaɗo tabaaraka wa ta'ala no jeyaa e yamirooje makko ɗen e wasiyeeji makko ɗin, "وبعهد الله أوفوا." Ahadi Alla ndin hunnee. Yani wasiyee ko Alla wasii on ɗoo kon, yamiroore e yamirooje ko Alla yamiri on ɗoo kon, hunnee ɗum nani. Ko ɗum woni ɗoworeede, iwtiree ɓaawo ɗum, iwtiree ɓaawo ɗum, ɗoftoɗon mo, kanko Alla subhanahu wa ta'ala, e ko o yamiri on kon, ɗoftoɗon mo, kanko Alla subhanahu wa ta'ala, ka woɗɗitagol e ko o haɗi on kon. Gollitiron deftere makko nden no haaniri non, wano salafu saalih en faamiri nde non, e sunna Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam no ɓe faamiri mo non. Hara on gollitiraali deftere Alla nden e mbaadiiji goo, woodi woɓɓe kadi ɓe alaa haaju e gollitirgol Qur'aan sinaa ko yowndiri kataba tun. Kataba. Kala ko yani kamɓe ɓe anndi ko aayawal hongal winndetee fii ɗun ɗon. Ko aayawal hongal winndetee fii huunde kaari. Ko aayawal hongal winndetee fii huunde kaari. Ko aayawal hongal winndetee fii huunde kaari. Alqur'aana ko shari'a moftuɗo fii ngurndan tagoore nden. Ɗan fow woni ko ngurndan politik ɗan, ko ngurndan fii ɗaɓɓere, ko ngurndan fii wondigal e huuwondiral, ko ngurndan fii ka dewe, kala ko yowondiri e ka piɓulle, ko kala fii fiyaake neɗɗanke on, Alqur'aana no mofti fow. Hinde yewti fow ko honno warretee. Ɓe ƴetta Alqur'aana on, ɓe waɗa nde wañaa piiji ko anndanɗaa hoore maa ko gunndooji. Ko yoga tun anndata ɗi. Ko yoga tun jogii ɗum gunndooji. Ɓen na kaari jannay, kono he gunndooji ɗin o anndintaa. Gunndoo honɗum? Gunndoo alaa ka Qur'aan, sinaa ko so woti janngi ko yo firu nde o annda ko honɗum aayeeje ɗen tinndini, ɓaa ko sari'aaji woni ton, ko yamirooje e haɗooje, e wewlinirɗe, e jertinirɗe, e taariihaaji yewtayɗi fii mofteeji feƴƴunooɗi, fii tasakuyee e ko nanndi e mum. Naam. Amma ƴettugol Alqur'aan on, waɗa nde ko si comme si c'est un mystère. Alqur'aana wonaa ɗum ɗon woni tigi tigi faandaare nden e mayre. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala ɓay o jantike ɗii ɗoo piiji ɗi o harminani en, o wi'i, "وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله." O wi'i, "Awa hey, ko laawol an ngol nii. وأن هذا صراطي." صراط الله واحد. لا توجد هناك صراطات. لا. صراط واحد. Ko laawol gootol pet. Naam. Ko feewungol kadi yet. Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, "Jokkee ngol nani. Jokkee ɗum ɗoo nani. Woto jokku laawi ɗuuɗuɗi ɗin. ولا تتبعوا السبل." Wa si joli ittude e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hiɓe jannude sahaaba en, ɓe siifi ciifol feewngol yet, ngol dari feewi yet. Ɓe maaki ko ɗum ɗoo woni as-sabil. وأن هذا صراطي، هذا الصراط. Ɓe maaki ko siraat on ni, ngol ɗoo laawol feewngol ngol. Ɓe waɗanay ɓe on misal fii no ɓe faamira. Ɓe siifi kadi ciifi goo ka senngo ɲaamo e ka nano ngol ciifol feyungol ɗon. Ɓe ciifi bus, ciifi bus, telen ɗoo e telen ɗaa e telen ɗaa. Ɓe maaki, "Haadihi as-subul." Ko ɗii ɗoo woni laawi sertuɗi ɗin. "Ala ra'si kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi." No e hoore laawol ɗii ɗoo laawi sertuɗi fop. Laawol bee seytaane no darii no nodda e maggol. Fii yo on accutu laawol Alla ngol, feewungol ngol, jokkon ɗin laawi ɗon. Waɗugol ka haqqil woɓɓe wondema, haa, ko laawi buy ko goonga, ko sertuɗi, kono hiɗi fottoyi, nokku ɗi fottoyaa. Hay nokku ɗi fottoyaa few. Ko laawol gootol, ko ngol ɗoo woni feewungol ngol. Ɓoyliiɗi ɗin e feewungol ngol ɗi fottoyaa. Fottoyaa dey. Naam. Idan, laawol deftere Alla nden e sunna Nelaaɗo on, wano salafu saalih en faamiri non, ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa. Ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa ko woɗɗitiiɓe kala woɗɗitannde e ko wi'etee kon shirk, e ko wi'etee kon bid'a. E kala façon nooneeji bid'a ɗin, ɓe woɗɗitii e mun. Ko ngol ɗon laawol wi'etee as-siraatul mustaqim. Ko ngol woni ko Allah subhanahu wa ta'ala ɓanginani en ɗoo, "Wa anna haadha siraati mustaqiman." Wa amara bi ittiba'ihi fattabi'uhu. Wa naha an ittiba'i subul, wa la tattabi'u subul, fatafarraqa bikum an sabili. O wi'i, sabu non, so on jokkii ɗin laawi laawi, ɗi accintinay on laawol Alla ngol few. Ɗum wallaahi ko haqiiqa. Ɓee yimɓe jokkooɓe laawi laawi fof, sa ndaari, ɲande woo ɲande hiɓe ɓurta tun woɗɗitaade laawol Alla ngol. Ɲande woo. Puisque soono woo soono hiɓe sinci goɗɗum kesum. Ɲande woo ɓe addi kesum, ɓe addi piihoy, ɓe ɓeyditi piɓulle, maa ɓeyditi kuuɗe. Ɗe anndanɗaa hoore maa ko ko ɓurtata ɓe woɗɗintinde Alla tun. Hiɓe sikka ɗum non ɓattinay ɓe woni e Alla. Idan, oo ɗoo as-siraatul mustaqim, ko ngol ɗoo Allah subhanahu wa ta'ala wasiyii en. Alladhi usikum bihi fi hatayni al-ayatayn. Ko ko Allah wasiyii en ɗoo, accugol haɗaaɗi, ɓuri mawnude e majji ko shirk. O yamiri en yo en waɗu waɗɗiiɗi ɗin, ko ɓuri mawnude e majji ko tawhiid. Ko ɗum woni as-siraatul mustaqim, at-tawhiid. At-tawhiidul khaalis huwa as-siraatul mustaqim. Tawhiid laaɓuɗo on, ko on woni laawol feewungol ngol. Kala neɗɗo waɗoowo sirku ko fanɗi woo, o alaa e siraatul mustaqim few. Fii kala o janngay ɗum ɲande woo ɲande. Laaɓi bus, ihdina siraatal mustaqim. Wa anta tas'alu Allah wa tad'uhu an yahdiyaka as-siraatal mustaqim, summa tushriku bihi, tanharif an siraatal mustaqim. Ɲande woo o tino toro Allah, Allah fewnan e laawol feewungol, laawol poccingol. Gayna juulde tun yaha waɗoya ko pottintinay ma, ko woɗɗintinay ma e ngol laawol siraatul mustaqim. Sabu waɗugol shirk. Musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'e ɗon, "Wala tattabi'u subula." As-subula huna hiya al-bida'u was-shubuhat. Hiya subul. Ko bid'aaji ɗin e subuhaaji ɗin, yani jiɓayeeji ɗin. On ko tawetee no jilɓi. Ko honɗun accantaa ko feeñi, yahaa e ko jilɓi? Ko honɗun accantaa sunna, accaa tawhiid, yahaa e bid'a? Fii on. Ɓay si on waɗii ɗun, fatafarraqa bikum an sabili. Ay tamilu wa tushattitu bikum an diini. Ɗi ittay on few e diina Alla kan. Ittay on few. Sa yii kuuɗe no gere, wallahi al-azim. Sa yii kuuɗe no gere, Haray ɓe ɓaggi ɗum ka diina, ɓe inna ɗum ɗoo kadi ko diina nii. Tawa no yurmi. Tawa no yurmi. Idan, oo ɗoo aaya, ka Allah subhanahu wa ta'ala wi'i ɗon, "Qul ta'alaw atlu ma harrama rabbukum alaykum." Oo ɗoo ko aaya mo anndanɗaa hoore maa, mo jogii jogondiral moolanaangal e tawhiid. Naam. Sabu non, no wi'irɗen naanen non, kanko tawhiid on ɓuri waɗɗaade e ko waɗɗii kon, kanko shirku on ɓuri harmude e ko harmi kon. Naftoren e aaya on, wonndema shirku on kanko ɓuri mawnude e harmuɗi ɗin, tawhiidu on ko kanko ɓuri mawnude e waɗɗiiɗi ɗin. Idan woɗɗitoɗaa shirku kala woɗɗitannde, jogitoɗaa tawhiid kala jogitannde. Voilà. Ko ɗoo julɗo ɗaɓɓaa. Julɗo on ko ɗoo o ɗaɓɓaa. Shirku on o woɗɗitoo e mun kala woɗɗitannde. Kala noone façon, hay ko nannditata e mun kon, hay ko wi'etee kon ɗun ɗoo, taw si ko kañun kaahina, woɗɗitoɗaa fof. Ko wi'etee kon shirk. Jogitoɗaa tawhiid haa satta ken. Ɗun ko awwal waajib alal muslim. Idan, e mawnugol fiyaake haqqee yumma e ben, harmugol wargol wonkii, harmugol ñaamugol jawdi alyatiima, waɗɗagol nunɗugol ka konnguɗi e ka kuuɗe, woni ko ɓattondiraaɗo, woni ko siɗɗo maa, woni hinaa siɗɗo maa. Waɗɗagol hunnugol ahadi, woni ko ahadi maa ɗe hakkunde maa yimɓe ɓen, maa ko ahadi maa hakkunde maa e Allah subhanahu wa ta'ala. En fow hiɗen ahodi e Allah wonde kanko tun reweten, ko kanko tun ɗaɓɓirten ballal, kanko tun ɗaɓɓirten kuntal haaju. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ko ahadi ndi wonɗen ƴettande Allah ñande woo. Iyyaka, ko an tun Allah, na'budu, men rewata. Iyyaka, ko an tun Allah, nasta'in, men ɗaɓɓirta ballal. He! Ñande woo ñande a janngay ɗum. Yilto, gaynaa ɗum ɗon yalta, ɗaɓɓiroyaa goɗɗo yo walle huunde kaari, kuntal haaju. E ko ko yetiɗaa Allah ka fanaa, yetiɗaa mo ɗum ka alansara, yetiɗaa mo ɗum ka futuro, yetiɗaa mo ɗum ka geeƴe, yetiɗaa mo ɗum ka subaka. Allah, ko an tun mi ɗaɓɓirta ballal kuntal haaju. Yilto yaha ɗaɓɓiroya goɗɗo mantegeran hun, ɗaɓɓira goɗɗo piɓu, ɗaɓɓira goɗɗo seedere, ɗaɓɓira goɗɗo biiniiri. A yeetike le Allah, ko kanko tun ɗaɓɓirta ballal. E ko honno ɗum woniri? Ko honno ɗum woniri? Goɗɗo no haani waɗde Allah jalnori. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, e waɗɗagol jokkugol diina Lislaamu kan, accita kala ko tawetee no lunɗii diina Lislaamu kan. E waɗɗagol dagingol ko Allah dagini kon e harmingol ko Allah harmini kon. Ko ɗum waɗi si tawii Ibnu Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu wa ardaa, o maaki, "من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فليقرأ قوله تعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم، إلى قوله: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه." Oo ɗoo sahaabaajo tedduɗo, Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, maaki, kala faalaaɗo ndaarude wasiyee Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, on mo tawetee ko tigi, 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 tigi timmoode nden non feƴƴotaako ɗon, ko hatton nden non, yo janngi oo aaya ɗoo. Oo aaya mo jannguɗen jooni. Qul, wi'u, ta'aalaw, aree, "Atlu ma harrama rabbukum alaykum", mi janngana on ko Joomi mon harminani on kon. Haa ka hewtoy ɗon ka ɓe wi'i ɗon, "Wa anna hadha sirati", no ɗun ɗoo woni laawol an ngol, "mustaqiman", ko feewungol. "Fattabi'uhu", jokkee ngol. Idan, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, law wassa annabi sallallahu alayhi wa sallam, lam yusi illa bima wassa bihi Allahu ta'ala. Nelaaɗo wasiyaaki sinaa ko Alla wasiyii kon. Nelaaɗo yamiraali sinaa ko Alla yamiri kon. Fa inna Allaha ta'ala qad wassa bima fi hadhihi al-aya, li'annahu subhanahu qad khatama kulla aya minha bi qawlihi, "Dhalikum wassakum bihi." Ko kanko Joomiraaɗo tabaaraka wa ta'ala woni ko wasiyii ɗii piiji ɗoo fow e nder oo aaya. Tuma hewti woo aaya on ka timmoode, o wi'ay, "Awa ko jantaa ɗoo ko ɗum mi wasiyike on ɗum, ko ɗum woni ko wasiyiɗon, ko ɗum woni ko Alla wasiyii on." Awa oo ɗoo wassa bi ma'na amara, ko ɗum Alla yamiri on. Naam. Idan, ko ɗum waɗi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, bone ɗen fow ko si tawi goɗɗum heedi hakkunde men e ɗii ɗoo wasiyeeji. Wallahi al-azim. Yo Alla dandu en ɗum non. Oo ɗoo aaya. Pellet en anndi ɗii wasiyeeji ɗoo ko wasiyeeji 10. Ko ɗum waɗi si karamokooɓe ɓen ɓe wi'ay ɗi al-wasaya al-ashr. Wasiyeeji 10 joli e oo aaya ɗoo. Ɗii ɗoo yamiroojeeji, Alla newnan en jogitagol ɗi. Ɗum non Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ko ɓe wasiyii kon no wi'irɗen nii, ko ko Alla wasiyii ɓe kon. Yo ɓe wasiyo julɓe ɓen. Ɗum ɗoo kadi no tindini wondema sahaaba en ɓe faamu Alqur'aana on, faamu lugguɗo. Ɓe faami maakuuji Nelaaɗo ɗin, faamu lugguɗo. Ɓay o yi'i ka e Abdullah ibn Mas'ud, o yewti kon o wasiyee ɗoo. Ko wi'i on, "Man arada an yanzura ila wasiyati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam." Ɗum ɗon no tindini wonde ɓe faami faamu on, faamu lugguɗo, faamu timmuɗo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, heɗitiiɓe Bonheur FM, nokku kala ka wonɗon, en ɓeydi on salminde, en torki Allah subhanahu wa ta'ala yo waɗen yimɓe tawhid. Yiltitoɗen ka technique, Monsieur Mouhammad Dianso udditana en ligne téléphone ji ɗin ka 623 62 62 63, 655 55 10 55. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Alhamdulillah, en alaa toon? Alhamdulillah, Mouhammad Aliou Diallo, wonɗo Dixinn. Naam, Cheikh Mouhammad Aliou Diallo, Dixinn, bismillah. Mi weltanii on, yo Allah yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo weltano en, mo yoɓa en joddi moƴƴiri. No hiwro kala heɗiiɗo radio Bonheur, kala ka wonde. Inchallah, barakallahu fikum. Faala anndugol fii ɓe. Naam. Allo? Naam, mi jenti, miɗo nande. Fii ɓe, fii o toɓɓugol, toɓɓangol koye paykun. Toɓɓangol? Ɓay ko makko. Ko honno toɓɓirantee? Ko honno waɗatee? Innugol no waɗande ɓe, no waɗande ɓe, toɓɓande ɓe hannde. Fii yo ɓe janngu Qur'aana. Non ko alaa anndugol, ko honɗum sariya Islaam on wi'i. Awa, njaara. Toɓɓangol. Ala kulli haal, eno gasa ko fuɗɗagol, fii yo ti fuɗɗo janngugol ngol. Kono ɗum ɗon, ɗum maraa wi'eede ko tummbondirantee ɗum, maa ko yo mooɓe, maa ko yo ñi'e defe, maa ko ɗum ɗo. Alaa ton. Paykun si hewtii ka jannga, ko yo janngu tun. No gasa, sincunooɓe ɗum ɓen ko fii encouragugol maa ko wakkilingol yimɓe. Kono non Lislaam on gasataa wi'ugol ko haqqil. Na haqqil kin gollata ka Lislaam. Haqqil kin ki gollay kono ko ki aala. Na yo ki sincu huunde. Kanki ko ki aala fii faamugol sariyaaji ɗin, gollitira ɗi. Na yo ki hikko yeeso few, haqqil kin. Ko yo ki iwtir ɓaawo nusuusji ɗin, yani ɓaawo binndi ɗin. Donc, on toɓɓugol ɗon jolaali few immorde e Nelaaɗo en sallallahu alayhi wa sallam e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, e julɓe moƴƴuɓe ɓen fow, toɓɓugol ngol jolaali. No woodi non, enen wano wi'irɗen ni, ɗen anndi wano ka men toɓɓete, ɓay koy ɓe toɓɓanay ɓe. Kono so a yehii e leyɗe goo, est-ce que fow ɓen ton toɓɓanay? So a yehii jooni Pakistan, tawa ɓe toɓɓanta. E leyɗe goo, julɓe bus, leyɗe julɓe bus, ɓe anndaa ko woni ɗum. So a wowli innde toɓɓangol, ɓe anndaa. Donc, ɗum ɗon holli, parce que l'islam on, kanko ko addi kon ko universel. So a yehii a taway no waɗeede nokku partout. Ɓay ɗum ɗon ka Alla iwri. Tawa julɓe ɓen fow no anndi fii mum. Ko tawi kon ko onon tun anndi. Ko onon ndii leydi ɗoo tun anndi. Maa ko onon oo région ɗoo tun anndi. Maa ko onon ɓee yimɓe ɗoo tun anndi fii ɗum. Ko wi'etee toɓɓangol. Cela veut dire que wonaa diina kan addi ɗum ɗon. En riiwaali non wonde sincuɓe ɗum ɓen haray ko anniyeeji moƴƴi ɓe jogii. Hara anniyeeji ɗin no moƴƴi. Kono ko haanuɗen anndude wondema ko anniye on o moƴƴi woo, ko anniye on o moƴƴi. Si hawrondiraali e sariya on, no wi'iri non, haray on ko, kon ko anniye on moƴƴi ɗon nafata. Haray gollataa ka diina fes. Ko yo wattodu e moƴƴugol anniye on, tawde no tippi e dalil. Ko ɗum woni ko wondi e nafoore kon. Naam. Aywa, naam. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Alhamdulillah. Bismillah mon. Tana ala pita. Alhamdulillah. Min ni? Naam. Ko landa e mbar ko mi lanno ko fii hara neɗɗo nawnuɗo haa hara o anndaa yaade ko ka woni. Eey. Yimɓe makko ɓe non hara ɓe mo karama ko fii wonde ɗum. Hara kanko ko ñaawoore honɗum o mari ɗon kanko ne? Naam. Njaram. Aray si goɗɗo nawni no ɓee ɗoo wi'iri ni o anndaa e ko woni few. Jooni si tawi haqqil kin tabita. Si ɓe yahanii mo ɗon karamoko, fii yo ndikku. Tawi kanko o anndaa fii ɗum, o yamiraa ɓe, o nelaa ɓe. Si tawi kadi haray mo fewjodetenoo, o jaɓataa ɗum few, o yiɗaa ɗum few, o yarlaaki ɗum few, haray ɗum ɗon ƴaaŋataa mo kanko. Ko kamɓe waɗuɓe ɓe, ko kamɓe ɗum ƴaaŋata. Karamoko ndikkintaa, ta yimɓe ta gooto yaw fii wi'ugol karamoko. Mi anndaa honno ɓe sinciri on karamoko, ɓe ƴetti ɗum, ɓe wattidiri e ɓee baatiniiɓe. Ɓen hinaa karamoko wi'etee. Karamokooɓe ko karamokooɓe lislaamu ɓen. Ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa, kala ko faalaɗaa faamude e ñaawooje diina kan, e no Alla rewirtee, e no hulirtee, e no ɗoftortee, ko ɓen anndi fii ɗum, ko ɓen lanndetee fii ɗum, ko ɓen woni karamokooɓe, yani karamokooɓe lislaam. Ammaa ɓee ndureeɓe, maa ɓee mbileeɓe, maa ɓee baatiniiɓe, ɓen ɗon no ƴetti nden innde, yani jammitii. Parce que ko heewi kon ko ɗum wi'etee tazyin, ash-shaytan yuzayyin. Ko yimɓe seytan ɓe anndanɗaa hoore maa, ɓe ƴetta ɗen inɗe, ɓe cuɗitora. Ɓe wi'a hoore maɓɓe karamoko. Naa ɓe karamoko. Hum mushrikun, hum mubtadi'un. Ko imma ko ɓe sirkooɓe, maa ko yimɓe bid'a, maa ko yimɓe kataba, maa ko yimɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ko ɓen ƴetti hoore mum wi'i karamoko. Ɗum non julɓe ɓen kan no haani woɗɗitaade e ɗum. Wota gooto yahu karamoko. Ta gooto yahu ka kala mo annduɗon ko limotooɗo. Ndaarana yimɓe, woni ko yo toɓɓu toɓɓe, maa ko yo widdu e kaydiiri, maa e ɗerol, maa ko yo waylitu ceede, maa ko yo waɗu ɗum ɗo e ɗum ɗo, ton yahu ka ɓen, maa ko yo winndu nasi, ton yahu ka ɓen ɗon fow. Wota on bonnu diina mon kan. Idan haray ko ɗon e daraade, musiɓɓe julɓe tedduɓe. En weltanike denndaangal heɗitiiɓe en nokku kala ka ɓe woni. Yo Allah weltano ɓe. En weltanike kadi technicien ɓe men ɓen, haray ɗen e saaji arooji ɗin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.